23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani Lukurokno hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai Lukurokno rang kahamni sheprui thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini Lukurokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samungrokno tangei kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव चीनी Lukurokni बागै ताई तिनिनियो कथार सालो जों चीनी दफा हामक्राइनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।